prasasti, jan pernah manyasa caliak diri den kini. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat budaya, uda uni pandanga sadonyo, ambo Dayu Koto, rapper dari Minang. Danga taruih yo acara Minang Bakaba di RRI Pro 4 FM Jakarta. Untuak nan taragak jo kampuang halaman, Minang Bakaba lamak didanga. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak sadonyo, ambo Riza Afriani dari Sigadih Minang. Nyo babagi carito bahwa satiok Rabu malam, ambo acok mandanga acara Minang di Minang Bakaba, lamak didanga di RRI Pro 4 Jakarta dari jam 8 malam sampai jam 10 malam WIB. Ado maota-ota tentang kesuksesan urang awak, info adaik, bakirim salam, dan balanjuik ado lagu-lagu Minang dari jam 10 sampai jam 12 malam. Jan lupo yo sanak, danga salalu Minang Bakaba, lamak didanga di RRI Pro 4 Jakarta. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Alkawi, jan lupo dangakan salalu Minang Bakaba di RRI Pro 4 satiok hari Rabu jam 9 malam sampai jam 12 malam. Ilia lah urang tapi parak, hari nan sadang pukua 2. Kok taragak mandanga siaran nan lamak di Minang Bakaba RRI Pro 4 tampeknyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandakian Solok sabana rawan. Banyak urang mancaliak panorama. Basobok baliak jo Uda Wawan di Minang Bakaba, lamak didanga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku-angku, niniak mamak, dunsanak pandanga, uda uni, mak etek, ajo, adiak, di ma sajo barado. Baa kaba kini ko? Deh, sanang rasonyo baliak lo lai dalam acara Minang Bakaba Lamak Didanga. Hari Rabaa ko, tanggal 15 April 2026. Ambo Dawan Dermawan Ismail, ya, ambo ndak surang, ado Pak Narwondo siko, ha. Ha, ado pulo Uda Eko. Sia lo lai? Ado Uda Firdaus. Ha, sia lo lai? Uda Ibrahim yo, jo kawan-kawan pemancar, ha, mode tu dih. Oke, kini ko kito mangangkek tema kopi kawa daun, kopinyo urang awak. Ah, tu ha. Angku-angku, niniak mamak, dunsanak pandanga, lai pernah mancubo kopi kawa daun? Ah, iyo. Ya, tema ko diangkek kopi kawa daun, kopinyo urang awak, basamo owner dari Kawa Daun Bonang Bersaudara, ya, basamo Uda Edward Zulihtiar. Onde yo bana. Ko namonyo ko namo urang Jerman bana ko. Kito manyaponyo dangan Da Ed. Ya, oke. Beko silakan untuak batanyo-tanyo melalui WhatsApp dan telepon WhatsApp, ya, 0812 112 4928. Dan kini kito masuak untuak carito urang awak. Kini kito dangakan carito urang awak. Carito urang awak. Langsuang se beko, iyo, Ibu Elvalina alun lai, tunggu dulu yo. Kita mau ota-ota dulu basamo narasumber beko, beko ya. Oke, langsuang basamo Da Ed. Assalamualaikum, Da Ed. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa kaba, Da Ed? Selamat pagi. Alhamdulillah, Dawan. Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Da Ed, buliah mangecek Minang Bakaba Lamak Didanga, buliah? Buliah, buliah, insya Allah. Adi, cubo Da Ed. Action. Minang Bakaba Lamak didanga. Onde yo bana, lamak-lamak, saroman lamak, apo yo, maminum kopi dak, Et, yo, kopi kawa daun yo. Onde yo bana. Tapi ambo di siko basamo Apak Narwondo, Uda Eko ko ndak picayo, ko lai alun ado bukti kopinyo ko ndak. Endeh, mandeh. Iyo, iyo. Buliah dicubo beko tu, mah. Itu saroman bagiah kode ndak. Ah, iyo, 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 iyo. Indak, iyo, ndak aman, bagara tu mah, aman. Oke. Da Et, oke, Da Et, suku apo Da Et? Suku ambo Jambak. Jambak, onde yo bana, onde alah. Kampuang di ma kini posisi? Kampuang tampek tingga kini di Padang Kota, di Teba Nanggalo. Oh, onde dakek kampuang ambo tu ha, di Simpang Aru tu. Ondeh, dakek bana. Ah, dakek bana, deh. Iyo, deh. Iyolah, insyaallah kito maota-ota, deh, beko. Insyaallah, amak basobok, kan. Batua bana. Da Et, iko dari lahia sampai dengan gadang ko memang tingga di Padang atau baa? Carito saketek, Da Et. Ondeh iyo, jadi caritonyo gai ambo ko marantau ka Jakarta, Da Wan. Oh, bilo tu, Da Et? Ondeh, tahun 50-an kalau ndak salah doh, Da Wan. Ambo alun lahia doh. Da Et lahia di siko atau di ma? Ambo lahia gadang malah di Jakarta. Oh, model tu. Oke. Lapeh tu lai, kok kini ko babaliak lo lai ka kampuang tu baa carito? Nah, itulah. Ah, carito lah, maota-ota saketek, ha. Jadi caritonyo dulu ambo lahia gadang di Jakarta, sekolah sampai tamat SMA, langsung di Jakarta. Sampai sekolah non formal bagai ambo lakukan di Jakarta pada waktu itu. SD, tapi SD, SMP, SD di ma? Jakartanyo di ma? SD, SMP, SMA daerah Jakarta Selatan sado lai, Bang. Onde, anak Jaksel wakatu tu yo. Oi, babayo. Jaksel. Onde, hello, anak Jaksel ini. Oke. Onde. Lapeh tu, lapeh siap salasai SMA, langsuang, tu baa, balanjuik nyo kuliah? SMA, ndak sempat kuliah, tapi ambo sempat pendidikan D1, pendidikan komputer di daerah selatan juo. Nah, selesai. Ambo kan dulu hobi kan main-main musik juo dulu di Jakarta, nah, Da Wan. Musik, anak band ko, weh, babayo. Iyo, intinyo, tapi ya itulah rezeki ambo ndak sehat di sinan. Pacik ah? Pacik apo dulu? Ambo vokal. Oh, onde. Nyanyi. Oh, wah, buliah banyanyi saketek ko, ha. Oke, cubo. Tinggalah kampung. Ah, nyanyi Minang dulu saketek, ah. Pek lah. Ende, ai bisa Minang lagu ko. Iyo, iyo, bati-ati yo, urang awak ko, nde alah. Ah, cubo se lah, sumbarang se lah lagu apo, ha, Dirasa Ati. Ah, batahun den manjadi. Ah, cubo dulu. Keceknyo mantan vokalis ko, ha. Iyo, baso-baso koko batata-tati, ha. Ah, oke, oke, siap. Jadi lapeh tu, Da Et D1 untuk Di bagian komputer aja, Da Wan. Oke. Siap itu, bermain musik tidak menemukan rezeki yang rancak, ambo langsung pai, dibawa samo, apo, om ambo ke Kalimantan untuk karajo di perusahaan asuransi yang pacik pada waktu itu. Jadi ambo ke Kalimantan, di asuransi itu, dua perusahaan asuransi pada waktu itu. Jadi ambo keliling tu, Da Wan. Di Pulau Kalimantan, di perusahaan asuransi. Habis itu kembali baliak ke Jakarta sabanta. Habis itu ka Palembang 2 tahun. Habis itu tahun 2006 di Padang menetap sampai kini. Oh, jadi itu ceritonyo ambo di dunia asuransi dari dulu. Onde, babayo. Lah lamo di asuransi di Jakarta? Di dunia asuransi pas ambo keliling-keliling tu kurang lebih hampir 15 tahun lah, Da Wan, sebelum ambo menjalani usaha ko kini, Kawa Daun ko. Baiak. Wakatu karajo sabagai karyawan asuransi di Jakarta, alah bakaluargo atau alun lai? Kalau di Jakarta jo Kalimantan, alun lai. Alun lai, oke. Iyo, katiko di Padang, sekitar tahun 2012, baru ambo bakaluarga, dan di tahun 2015, ambo fokus di usaha kopi kawa daun ko sampai kini, jadi ambo tinggaan, ambo istirahat. Ado titik jenuhnya karajo di asuransi, ambo tinggalkan karajo di asuransi itu. Oke, jadi ko dapek uang rumah urang awak juo atau urang nagari, lua nagari? Di lua nagari ambo. Jatuhnyo di Jawa Timur. Oh, wong Jawa. Oke. Iyo. Lai pandai mangecek bahaso Jawa? Indak pandai. Sidik-sidik. Indak pandai juo? Inyo tapi ngarati. Mangarati. Oh, mangeceknyo indak dapek doh. Iyo, ambo dek taaruf lo lai, iyo kan. Ndak ado bajodohan, ndak ado apo, taaruf, langsung duduak sabulan, langsung jadi. Onde, subhanallah. Jadi, uang rumah kini tingga di Padang, yo? Di Padang samo ambo kini. Ah, lah pandai mangecek bahaso awak, yo, urang Jawa tu, ha? Patah-patah masih, Dah, wah, aman tu. Anak kini bara dah, Ed? Anak baru surang padusi. Baru surang padusi, subhanallah. Oke, iyo, mudah-mudahan dapek nan kaduo, katigo, kaampek, kalimo, sampai 12. Oh, razaki. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Oke, Daed, salapeh Daed karajo di Jakarta dan di Kalimantan lai pernah juo sebagai asuransi model tu. Nampaknyo Daed ada kejenuhan di siko. Pulang kampuang ka Padang. Iko sia nan, apo, nan niaik Daed surang atau urang gaek mangecek? Pulang se lah atau Daed se yang pulang ka Padang tu, ha, pulang kampuang. Oh, ndak. Dek pulang ka Padang ko karano dari Palembang dikirim tugas membuka kantua di Padang pada waktu itu. Iya, iya. Asuransi itu ambo yang merintis dari awal waktu itu, Dawan. Ayo, jadi ketika ambo rintis dari tahun 2006 tu, perusahaan asuransi itu, ya, berjalan. Berjalan. Sampai terakhir 2015 ambo terakhir lah, karena ndak lo bisa ambo fokus jo usaha yang kini ko. Dek a tu, gitu. Jadi, ambo tinggalkan karajo yang lamo ko. Lah ndak talok, lah jenuh, lah ndak ado prospeknyo, baa tu? Kalau prospeknyo rancak ambo akui, tapi ado titik jenuh mulai lah hampir 15 tahun pada waktu itu ambo karajo di asuransi tu, titik jenuh dan nio mencari suasana baru, Dawan. Kira ambo fokus di siko, habis itu berbarengan juo ambo ditawarin jadi trainer di salah satu marketplace terbesar di Indonesia pada waktu itu untuk posisi Padang. Jadi lama juo ko. Sekalian membantu UMKM-UMKM berjualan online, ambo yang melatih pada waktu itu di tahun 2016. Tak lanjut? Nah, jadi dalam proses perjalanannya pada waktu itu, perusahaan marketplace tersebut berjalan, ambo juga menjalankan usaha kopi kawa daun tersebut di tahun 2015. 2015. Sampai. Oke. Iyo. Daed ko lah, apo, banting setir menjadi, apo, sebagai berkecimpung di dunia perkopian mode ko, banting setir tu, ado nan maarahan atau iko bantuaknyo Daed surang untuak mencari inovasi baru atau, ya, apo yo, mencari inovasi dan suasana atau, iyo, karajo baru mode tu? Nah, iyo, batua tu, rancak pertanyaan. Jadi, pada waktu itu, di tahun 2014 lah mulai datang titik jenuh ambo karajo di perusahaan asuransi itu, ya kan? Iyo. Dari tahun ke tahun, ya itu, saya taruh tugasnyo, gitu. Jadi, dalam perjalanan pada waktu itu, akhirnya ambo entah baa mendapatkan ilham, ko iyo, minuman tradisional khas Sumatera Barat ko pada waktu itu tahun 2014, menurut ambo, kok ndak ado yang bisa, alun ado yang memulai mengembangkan usaha daun kopi minuman tradisional khas Sumatera Barat dari zaman penjajahan Belando ko. Ya, mohon maaf, pada waktu itu ambo ado danga yang lebih ramio kancang tu kan adalah randang yang sampai mendunia pada waktu itu. Batua. Jadi dari situlah ambo berpikiran, ah, bismillah, ambo cubo, ambo kembangkan minuman daun kopi ini. Pada waktu itu ambo riset ka anam kota kabupaten di tahun 2015 lah, ambo basobok lah salah satu kota kabupaten di salah satu di Sumatera Barat, tepatnya di daerah Nagari Tabek Patar, Kecamatan Salimpawang, Kabupaten Tanah Datar. Di situlah masih ado batang pohon kopi lamo berusia hampir satu abad. Nah, itulah silsilah sejarah minuman kopi kawa daun ini sebenarnyo. Oke. Kalau dibuek dari daun kopi yang masih berumur 20 atau 30 tahun, kurang menggigit istilahnyo, kurang melakek di hati. Tapi kalau udah hampir berusia satu abad, ah, itulah sero rasonyo. Kok jadi Saroman kok lai satu abad kok disimpan bana, kok lamo, makin lamo makin Saroman champagne atau wine atau anggur model tu ndak, Da? Indak, jadi batang pohon kopi lamo tu, itu masih ado di daerah Tabek Patah, tepatnya di bawah kaki Gunung Merapi, masih tumbuh secara liar. Dan di situ ado salah satu masyarakat yang memiliki lahan tersebut, dan sampai kini diolahlah minuman kawa daun tu dari hasil kebun inyo dulu, sudah generasi ketigo dari zaman penjajahan Jepang. Yo, onde. Iyo, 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 iyo. Nah, iko kan ndak serta-merta, Da Ed ko, apo, langsuang di 2015 tu untuak berkecimpung. Iko langsuang klik, iko anjak. Biasonyo ko berkoordinasi jo sia? Prospek ka mukonyo baa? Lah baituang ndak ka mukonyo, apo, segala kaitannya dengan pitinyo tu, cukuik atau baa, prospek ka mukonyo Saroman baa? Yo, ambo lah riset lah istilahnyo. Oh, oke. Dari tahun 2012, ambo telusuri dari enam kota kabupaten di Sumatera Barat yang bermain minuman tradisional ko, akhirnya basobok lah yang tadi nagari ambo sabuikan itu. Dari situ ambo hitung-hitung, ambo riset. Memang, iyo kan, ambo memang berprinsip, kalau dibanding-bandingkan dengan karajo ambo pada waktu itu, jauah, jauh, Da Wan, oh, oke, panghasilannyo. Tapi ambo lah mulai basobok titik jenuhnyo pada waktu itu kan, di perusahaan tu. Akhirnya ambo pengen, dan istilahnyo, bilo lai ambo jadi pengusaha aja tu ya, tidak menjadi sebagai seorang pegawai. Batua, batua. Akhirnya biarlah, bismillah, ambo jalankan pada waktu itu, di tahun 2015, dan ambo fokus adalah pada waktu itu memang langsung di marketplace, Da Wan. Ketika masuk di marketplace pada waktu itu, alhamdulillah pasar menerima dengan baik, karena pada waktu itu memang belum ada, baru ambo satu-satu yang mengalih minuman dari daun kopi, aduh, baa rasonyo, baa khasiat manfaatnyo beko dan lain-lain lah. Jadi ambo satu-satunya pada waktu itu. Sampai habis itu ambo gerilya, ambo langsung buek PIRT, izin pangan rumah tangga, Dinas Kesehatan Kota Padang. Ambo izin dengan masyarakat di Nagari Tabek Patah untuk membantu dan memasarkan produknya. Akhirnya ambo urus halal 2018 dan lanjut dan lain sebagainya, sampai produk ambo pada tahun 2017 mengikuti pameran makanan dan minuman terbesar yang namanya Anuga di Jerman, yang dibawa oleh pemerintah Provinsi Sumatera Barat pada waktu itu, zamannya Gubernur Irwan Prayitno. Jadi ya, suka dukanya pasti ada, Da Wan. Pasti ada, ya. Jadi, ya, ini ambo nikmati pada waktu itu. Iko butuh proses bara lamo, perizinan hinggo terealisasi untuak mambueknyo tu? Perizinan langsung dari, ambo kan riset dari tahun 2012, 2014 langsung mencubo mengalih di marketplace, pada waktu itu belum ada perizinan. Tahun 2015 langsung ambo mengurus minimal pangan industri rumah tangga, PIRT, itu kurang lebih menunggu 3 bulan. 3 bulan, oke. Iya, akhirnya dapeklah izin pangan industri rumah tangga tu, yang pada waktu itu kawa daun tu masih ambo buek yang standar pada umumnyo, yang direbus, rempah. Jadi perjalanan waktu di tahun 2015 sampai 2016, 2015, 2016, langsung ambo buek yang bubuk. Oh, oke. Yang bisa diseduh langsung dengan air angek. Nah, tahun 2017 langsung dibawa yang bubuk tu pameran ke Jerman oleh pemerintah Provinsi Sumatera Barat. Dan tahun 2018 dapek fasilitas pembuatan sertifikat halal. Jadi, dalam reng sekitar setahun, 2 tahun tu lah PIRT halal. Itu dulu yang ambo dapek. Alhamdulillah. Itu pantiang halalnyo tu ndak? Bah? Iyo, itu sertifikat halalnyo tu kan nan pantiang model tu, yo. Oke. Oh, iyo, batua dah. Baik. Oke. Da Ed, kito tahan dulu, dan beko kito akan berinteraksi juo pandanga juo, batanyo-tanyo berkaitan dengan proses Da Ed menuju kesuksesan, ya, saruman apo, ya, sampai dengan seorang, apa, pengusaha sukses di bidang perkopian, model tu, ya. Oke, angku-angku niniak mamak dunsanak pandanga, uda uni, mak etek, ajo adiak di ma sajo barado, silakan nanti berinteraksi basamo Da Ed, ya. Aha, beliau ko di siko sosok, sabanta manyo tadi. Sabanta Da Ed. Ya, Da Edward Zulihtiar, ya, owner dari Kawah Daun Bonang Bersaudara, ya, dengan tema kini ko, Kopi Kawah Daun, kopinyo urang awak, ya. Silakan batanyo-tanyo apo nan mukasuik kopi Kawah Daun ko, ya, jenisnyo saruman apo, baa caro Da Ed ko merintis sampai dengan sukses kini ko. Silakan WhatsApp dan telepon WhatsApp 081211244928. Da Ed, ado pantun ciek, Da Ed? Yo. Ba, Da Wan? Ado pantun? Pantun, nah, cubolah ciek ko, nah. Adi, ah, cubo dulu, di. Ah, tu, cubo danga lu. Ah, agiah. Jam gadang ado di Bukik Tinggi. Ancak. Tampek manggaleh urang baso. Ancak. Kawan galak mudah dicari. Oh iyo, batua. Kawan manangih jarang basuo. Ah, tu model tu ndak dah. Biasonyo kok lai kito lah di ateh, yo, banyak piti, yo, banyak harato. Oh, kawan-kawan nan dari Sabang sampai Merauke, deh, Da Edward ambo, kawan Da Edward ambo. Ah, kok lai lah jatuah, sakik. Ah, ndak sado alahnyo mancaliak. Ih, sia Da Edward tu? Eh, deh, kasian ibo bana. Ah, dijauahan model tu. Eh, iya, iya, jan kito dah model tu ndak, Da Ed, ya. Oke, Da Ed. Kito tahan dulu, Da Ed, ya. Kito mandanga lagu dulu, ya. Buliah, ya? Oke. Buliah, lanjut, kawan. Da Ed, mangecek model ko. Jan kama-kama, tetap di siko. Minang Bakaba, lamak didanga. Cubo, Da Ed. Eh, lupo dah. Ade, lupo. Ulang yo, Da Ed, ya. Jan kama-kama, tetap di siko. Cubo. Jan kama-kama. Jan kama-kama. Tetap di siko. Tetap di siko. Di Minang Bakaba. Di Minang Bakaba. Lamak didanga. Lamak didanga. Oh, iyo bana. Iyo bana. Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Hati di dalam acok taibo, takana untuang parasaian dek. Ambo duduak surang, rasonyo iduik tak ka lamo lai. Aia mato jatuah balinang, baalah nasib di akhirat nanti, Mak oi. Sajak mudo badan diseso parasaian, alun mancubo marasokan iduik sanang. Amal ibadaik acok pulo talalaikan, baitu bana yo nasib badan nan malang. Panyakik tuo kini ko tambah taraso, salero patah, badan nan tak sanang lai. Mananti datang yo mauik nan ka mambawo, utang ka Tuhan nan alun tabayia lai. Di dunia marasai, di akhirat mungkin ka sansai, Mak oi. Pro 4 FM, Suara Budaya Jakarta. Tinggallah kampuang, ranah Balingka. Gunuang Singgalang onde, lai ka